Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Miyerkules kakailan 22 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023 may danon ka na kayo ti sambali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto babayan iti ENR online ti Facebook ken ti YouTube gagayem ken kaabsat akablawan da kayo apo tinagasat nga aldaw agdadanggay tayo para kariri nagdudumang damdamag ngayon kami dasara hindi pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan dati apo ti bagayam yo Robert de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin pare di may isang oras ngayon tayo panagpipin na damag dahil din sa gana tayo apo hindi pagsasaritaan padaanan nyo apo adireti ususwat apo ti gobyerno ti South Korea nga crackdown wenno panagtiliw kada kitay illegal ti panagnaed na iti daytoy nga pagilian ti saludsud adda ka didi kadaraan tay nga Filipino gagayem kay kaabsat base apo ka didi reports adu ti Filipinos AJ South Korea nga pakairamanan dagiti illegal ti kaaddana iti nasaong nga lugar so anya ti aramiden da pagawiden da kadi ibalod da kadi ditoy padaanan nyo pagsasaritaan tayo dito nga ba naggagayem kay kaabsat iti sabali nga banger nalpas kano na po dito nalami isa tiyempo dito amihan so nang rugin apo ti dry season gagayem ken kabsat amuyo kadi nga adu di kiti padpadaanan or sagsaganaan tayo no dumteng apo ti kalgaw kasla kada ito yung nagbalin apo nga palagi pa nga nuwen ken mabalin agin inot tayo iti danom sabali pay dagitay saksakit nga mabalin nga maala apo gapo iti kinapudot ti panyempo kadadaksan dituyen apo ti heat wave kastamet na po skin diseases gapo iti napudot nga panyempo kakabsat ken gagayem iti sabali nga bangir ada pa po diti damag apo nga diti holy month of Ramadan para kadiri kakabsat tayo nga Muslim mangrugin na po iti wenno nang mangrugin into nubigat 23 ti mabilang panagayunar dagitay kakabsat nga Muslim iti sabali nga bangir kakabsat ken wenno po deti issue apo ken ni Diputado Teves naikan iti 24 nga oras tapno agparang apo kada iti hearing ti Ethics Committee ngem kasla taktak deran na apo dayjay pangtak hingguan wenno buteng na kanong agawid iso nga kahaan niya nagtungpal adda pa diti rakurak na nga adda order ti Malacañang gagayem ken kabsat nga maimameg ni Diputado Teves edi detoy Governor Ruel Digamo killing gagayem ken kabsat adda rakurak na po mainaig iti detoy edi sa bali abangir maniig pa na po ni Teves ni Presidente Bongbong Marcos kunana awan pangta ken ni Teves gagayem ken kabsat detoy asawa apo ni tinapapatay Gobernador Digamo saan metamamati drama kanulay nga po ni Teves detoy mabuteng nga agawid gagayem ken kabsat upat pay nga suspek apo ti panakapapatay ti gobernador sa Gobernador Digamo Simuko okay, dati met hazing case apo when hazing case at the doktor apo kada iti salisig hazing case nga rimwar gagayem ken kabsat dagitoy ken sabsabali pay ti may danon kada kayo ti lasud ti may isang oras para di programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no kamang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao kung may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na, then ag-nisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system, ket adda tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Okay, doon na palabas ang 17 minutos kalpasan ti oras tayo ng alas 12 papagayam tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Adu di kita makariknan apo nga pada tayo nga residente dito Ilocos Norte ti medyo bumarbaran nya panyempo no pay adu di kita parbangon nya nalamiis pay laeng ngem no tuming nga ti aldaw agpudot kakabsat keng gigiyem Dito apo ket gapu iti panaglepasen diti amihan wenno aggapu ti amyanan nya angin amihan ko na diti Tagalog amyan ko na tayo northeast monsoon ko na damit iti Ingles dito apo ti nangapektar ti dakkel paset ti pagilyante nga Pilipinas especially northern part depo Cagayan dito sumagmamano nga ili apo ti mamyanan na paset ti probinsya nga Ilocos Norte di ba nakalamlami isag tudtudupay kakabsat keng gigiem nalpasen deti apo so nang rugita yon kadeti dry season base apo ti record when imparwar ti Department of Science and Technology kimmapsuten kadeti napalpalabas nga aldaw ti high pressure area nga deti ket mangi puswak apo kadeti Siberian wind ket deti apo senyal gagiyem ken kabsat nga simreken ti napudot nga angin dry season ko na nga rod mainay gidi dito manamnama apo ti napudot nga temperatura itintero apagilyan aging gana into no bulan ti Mayo so ana di kita dapat nga aramiden tayo isagana tayo apo di kita naiingpis nga arwaten saan tayo unay nga agbilbilag iti init orasan tayo di kaadda tayo apo iti init gagiyem ken kabsat adu di kita skin diseases heat wave mabalimpay nga matrigger apo ti high blood kada sabsabali pay sakit ti puso bara kada daamin amin kada iti kapudot na so di kita adda kaastoy apo nga rikrik naen nagagayem masapul apo nga sa ganaan daw wenno liiliklik da ti bagida gagayem kay kamsat nababa apo ti tsansa nga adda iti tudo no kastoy apo ti panyempo masansan na po nga ipaay kada tayo ti easterlies can localize thunderstorm kan ti tudo may kontra dati tinaldaw idi nga panagtudo na especially ti umamyanan gagiyem ka kamsat idagdama naka-record apo tinapudot nga panyempo digiti sumaganad 43 degrees Celsius si Zamboanga City 38 degrees Celsius si Butuan City, Palawan, ken General Santos, 37 degrees, Nueva Ecija, ken Occidental Mindoro, 35 degrees Celsius. Bet, gagayem ken kabsat pakiramanan ti Metro Manila. Gagayem, 35 degrees Celsius ijay Manila gagayem so di apo sungbat kada iti nakapudpuduten ti tiyempo nabaran kung kunate apo iso nga masapul apo nga sa ganaan tayo dito, adami tayo mangite, mangibaga nga health experts, numapang ka iti darang ti init, mainitan, ag-jacket ka, ngayon dito na impis lang, kakabsat ken gagayem, So, laglagipan nyo apo, simrek tayon iti dry season, kwaresma nga kunada. Okay, madamdama po, makain naman dito ni Ojin Kiena Sakokojong, manibuda po ijay South Korea, inline na po kada iti uswat ti South Korea nga crackdown kada kita illegal ti panagnaed na iti pagilya na Pilipinas. Ado di kita rumrumar nga Filipino nga nairaman na po kada iti panagaresto di kita otoridad. Kabayatan na, agyaman tayo kada iti sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Bagio, kahit yung nagpakonsultar ti doktor, mapari ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City. Di kaya construction assistance po, nga kasapulan, serbian na kayo ti TMT Construction Company. Masarakan dito po ti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden, aday ti Lauden, dito Cabeza Elementary School. Okay, iti dito agundaway, makain naman tayo live and exclusive ni Ma'am Ojin Kiena Sakokojong. Manibo na po ijay South Korea. Okay, Ojin, naimbag nga oras mo. Kumusta kayo dito South Korea? Please go ahead. Yes, good morning. Kuya Robert, nasaya kami dito South Korea kasi it's getting warmer. Yung panahon natin from winter to spring na.
Okay. Unahin ko nga parang para kasla the face mask ket sa anin nga required kada kayo dito sa South Korea just like Hong Kong a month ago or a weeks ago naikat meten di ba nagusar iti face mask parang ganun din sa South Korea, Ojin. When, Kuya Robert, kasi di January, na-lift di panagusar timasan ng kadagiti designated places pa lang. Pero effective last Monday transportation like subway, bus, or taxis, nga required din pa nagsuot iti mask. Pero ganun pa man, no rumor kaket nakadagiti tatawag at optional meten ta kasi lang they used to use mask na. Meron yung parang optional na rin. Yun. Okay. So, Okay, so parang kasla nalaglag antirik na nga awanin ti mabalin nga pangta especially COVID gapo iti parang i-deklaran ti gobyerno di South Korea nga saan kayo nga gusar iti mask. when Kuya Robert kasi coronavirus nga positive ket bimbaba iti bilang nan nga kasi lang ti kunadar nga we are in the safe zone. So like Singapore na totally free na sila sa paggamit ng mask, ganun na rin. Pero as of this sa mga hospital at pharmacia pa lang ang nag strictly observe pa lang. But they are considering na totally all places na ay wala nang naggagamit ng mask. Which is okay naman kasi nga parang nakabilanggo ang lahat. Yeah. Hindi na bumaba na ang ng lipstick production dito sa Korea because of using mask. Okay. Dito yung Pilipinas, Ojin, pataas yung inflation. Nga pangina the products and services due to COVID-19 effect ko na da. So, how's South Korea no epekto ti COVID-19? Ada ka di kitay changes, especially bayad di kitay goods together with services. Kuya Robert, ni Mato, kasi nga dagiti kasla ko may taxi fare, ni Mato nga talaga iti pagplete kung dagiti commodities. Pero unay nga madlaw kasi nga Mato met iti sahod kasjay. Okay. So there is kind of like balancing na no hanga madlaw di tao nga ngiminati magakatang kasi ngimina mat ti sahod as in ganun. Okay. So yung yung ingingina ti sweldo or ganaren di ag trabaho dita legislated act to help ti pangtulong ti tao tapno maka-cope up da kadijay inflation or nagngatwan ti commodities and services. Kasday Kuya Robert kasi nga parang yearly na yung salary increase kasi nga talaga. Then just to ease yung buhay kasi nga Korea is known like pali-pali, ibig sabihin ay lahat ay mabilisan gawa. At workaholic sila, almost na 52 hours a week, more than 62 including overtime. So ngayon may nagre-request sila na ibaba ang bilang o kaya hours ng trabaho dito sa Korea. Ngayon ay actually 40 hours a week kung 5 days lang ang work. So that is 8 hours a day for 5 straight days. 5 days. That is minimum wage. Okay. Mano nga porsyento, if you don't mind, mano nga porsyento ti nagadyasan ti salary or wages dita South Korea? Basta lang matindi mga $2 $2 per hour. per hour. Increase na. Okay, so that is 16 hours for 8 hours job. $16. Kasi nga madlaw tayo iti kasi uring umina di minimum wage ket ti inflation rate nga tayo kunata yung nga ti conversion ngamin ti kwarta dito nga won ket from $1 to dollars and dollars to Philippine peso. Nababa Kuya Robert. Okay. Anyway, Korea is considered still na number 30 in the highest minimum wage around the world. Okay. At the other hand, gapo ka kita dakdakkel ti chance nga makatrabaho dita. Amok adu di kita magutigot nga umay.
It's either legal or illegal ti kaadda dita. So adda diti rumrumar nga crackdown nga aramiden ti South Korean government against illegal migrants. So kumusta? Adda ka diti Filipino nga nairaman kasi more than 50,000 I think ti Filipino dita South Korea to include illegal migrants. Pinoy, Eugene. When Kuya Robert, kasi nga after the COVID, yung kasagsagan ng COVID, pagkatapos niyan, may crackdown na sila. So almost last year from 22, and they offered also like voluntary departure, pero tayo kunamon nga kaya dati ang trabaho pala dito ay nalaklat mga lati pagbiyagan. So mapilitan na gini kababayan tayo nga TNT, tago ng tago, o kaya tinatawag na artista dito. Artista, pag sinabi ng artista, yun na yung mga undocumented. So, unfortunately, last Sunday, the other Sunday, ang niraid nila ay sa mismong church sa isang province dito sa Korea, Kuya Robert. I guess lahat ay 9 yata, 9 yung nakuha. Are they Pinoy? Pinoy po yung 9? Pinoy sila? Oh, Pinoy. Yung service po na iyon ay isang church ng 4 watts yata yun. Tapos manaramaan nga agsa-service da kang kanta dati kasta di simbrak dagiti police and they are in the 3rd floor. So ang ginawa ng mga police ay pinusasan sila kasi karamihan kasi kung gano'n na may crackdown agtapwak da. Kuya Robert, agtapok dagiti kaya dati agtakas tumapwad da. So just to avoid that scene napusasan da tapos na sinitada dagiti documents da. So, nang paranoy dahil ito yung pasama ka dagiti different groups, lang nga dagiti Pilipino nga grupo, dagiti foreigners pa nga kasi Vietnam, Thailand, ado pa number da nga undocumented gamiti Pilipinas. Okay. So, yung mga undocumented, di kiti awan ti illegal, ti kaadda na dida, makastrek da iti trabaho, Eugene? When Ma'am Robert, kasi iti kadalasan nga stealthy Filipino, set na example ti Filipino, kadagiti ko ma-invites, for example, siya, ag-invite ako iti family, then after the visa, nga tourist visa, kung nga pagawidin ni Sudan, or else, they came here nga kasi lang tourist visa, they join some missionary, kaadwan na kasi missionary, kasi alis to na sumrek, or kaya student visa, something like that, malpas na visa dan handang agawid din. So, they go to churches, which is na open talaga ang mga church dito, like Christian churches, nga ma-accommodate kagiti awang visa na. So, ato dagiti kumpanya nga ag-hire kasi handang agbayad iti tax. Okay. Kulurom di jay ko kasamanan no kwan agtrabaho dati pang rabi sila kasi no kwan Kuya Robert ori ngano maduktalan dagiti TNT and yung madama trabaho dan yung factory agmulta di jay amon kwa kasday. Okay. So it's a win-win, okay, risk between the company and the TNT itself. So in short, adda digiti companies dita nga mang-tolerate ti kaadda digiti illegal undocumented nga makapagtrabaho gaputa na bababa diji pang sweldo da kadakwada. Ganun ba? Adda ti kasday kasi handang nangat nga to pinukwan sweldo da nukwan Kuya Robert kasi nga handang agbayad ti tax dan kada agwan minus dan so dagiti TNT dito ikut mainaman dati agtrabaho kasi nga buo ang sahod nila compare as nga we are documented. Agbayad kami. Amin ado ti minus ti bayad kasi kung may SSS kada pension kasi community tax, residence tax, pero suda awan. Tilang paganan nagiti factory, they need manpower. Okay. Kasi labor. It's like we had the blue collar job, the white collar job. So most likely, mga Koreans kasi they go on the white collar job. So kailangan ng labor ang mga you know what? Mga blue collar job tapos hindi pinipili ang trabaho. So they go to undocumented. Okay.
Okay, since adda digiti Pilipino dita, asaan niya balbalin niya kasla threat or pangtakada kayo? Parang pagka Pinoy lock ka kasi, kung gano'n parang on the spot ka, kada digiti authorities. Ojin, hanga awan tikas jay, nga mapaspasamak kada kayo, nga Filipino, kasla kumadigiti Asians during COVID, di ba, ada digiti hate crimes in US, can some other parts of the country, gaput, or of the world, kung nakuma, gaputa, Asian ko na da kasla isudat na giwaras, especially Chinese. So tata adda digiti kakastoy nga undocumented Pinoys hanga apektado nga mabalin nga dakay ti concentratean digiti authorities Ojin. Nga kasi lang akong mga carrier ti COVID. No. Kuya Robert? Gaputa adda digiti illegal undocumented nga Pinoy dita amanganta agbalinda nga naiget every papanan ni Pinoy ket matsita no adda ti dokumento na or legal ti kadda na dita wenno awan. Wenno saan? So far, during the COVID, handa nga na awan discrimination na. During the COVID, yung kasagsagan ng COVID, vaccinated lahat po sila. Awan kasi lang kumatay na ka-cyst. So kung ano ceasefire, cyst, walang awan tiniliwan. Okay. Whether documented ka or undocumented, during that COVID time, nagbigay sila ng vaccination sa lahat ng mga TNT and they even kasi lang kung ayuda from the government. Kaya kung minsan nga nakakatawa ang government namin kasi parang baby din ang mga TNT unless na talagang makuha ng immigration. At immigration lang kasi talaga ang may power, authority nga magsita sa kanila. Pero this kung crackdown na sinasabi is joint force ng PNP and immigration. Pero Kuya Robert, marami kasi yung mga undocumented, lalo ng mga Thailand, na gumagawa ng mga krimen. Okay. Lalo na sa mga province. So, ayan, sila ang nag-ano ng mga Pinoy din na parang nasasali. Ayun, na mainit ang mga pulis sa mga foreigners, lalo na sa mga Asian people. Kasi nga, yung mga drugs-related cases, okay, may mga pagpatay, meron din dito, isolated cases from the undocumented. Okay. Okay, Eugene, suka digito nga al daw, pagka nahuli ka, diretso, i-deport da kan or ibalod da ka? How's that? Karaniwan na, based on my experience nga kamang timis nga church, ito yung kadakam na kwati, agas is kadagiti matiltilo nga kakadwami. So, the easiest way, napaka-safe siguro dito kasi pag nahuli sila, as long as mayroon silang pambili ng ticket pa uwi at mayroon silang schedule, pauwi na. Unlike yung mga, pero kung wala naman silang mag-aasikaso sa mga kailangan na papers, ma-detain sila ng mga ilang days hanggat mayroon sila until na may ticket po sila ganun. So kung wala, but in that event, kung nahuli siya sa factory, the manager will shoulder everything sa pag-uwi. Pero kung nakagawa sila ng krimen is they have to stay and answer nila yung krimen na ginawa. Okay, so pag wala, awan gatang na ticket, who will provide ticket for them to come home? Kasi isungor dagiti kailangan iti ag-join kadagiti organization like churches kasi the churches will provide kasi kung madakami na niya. We pitch in yung mga plete nila, kami ang mag-contribute mga kasama sa churches. So that's one way na sinasabihan namin yung mga TNT ba na save for yourself. Kasi kaming may iwan o kaming mga may dito ang nagsasacrifice. Kasi karamihan kasi hindi naman nila lahat ang mga walang documents. They are enjoying the life. Tapos pagkatapos noon, pauwi sila, o kaya magkasakit. Yung mga concern na grupo ng mga kababayan natin, kami ang gumagawa ng paraan. Okay. Okay, Eugene, thank you very much. Kabali kita nga informations, ngayon paay mo manan, iti programa tayo damdamag ni Berto, but no kahit mo kablaawan, digiti ka pamilya, kakabagyan, friends mo, ije dingras. Please go ahead, Eugene, go ahead. Kalipas iti piyesta dingras ka, happy piyesta dingras, and I miss makipiyesta ko iti dingras. Kablao man ni mother ko, Lydia Safo ko, the brother ko, Manny, and my son, Peter.
happy fiesta sa lahat ng mga Dingreños. Nanood ako kagabi and congratulations sa Miss Annie Festival. Thank you, Kuya Robert. I hope we can Maraming have salamat din, another. Eugene. Thank you very much. So, diya po, ni Thank Ma'am, you. Okay, DJ ni Eugene Kiena sa Kukujong. Gagayim kakabsat from Dingra, Ilocos Norte. Ngayon magnayo din na po Seoul, South Korea. Gagayim ken kabsat as a teacher. Teacher iso na ijay. So, dokumentado. May sakaditi kahit kung amade ni Taya. Manganta, di ba, idikwa Chinese kunada, di kitay naggapuan ti COVID-19. No basta mat Asyano idi na po adda di kitay madiscriminate da. No da duma kabkabilin da ida yung hate crime nga even sabsabali nga paset ti lubong so yun yung ano ko punto ko kay Eugene no saan da nga maigitan gaputa da di kitay Filipino nga ako ngem ko na hanmet lang nga Filipino gagiyem kabsat kita inyo apo ti Pinoy samit lang nga Filipino ket di kapit sa patalim amuda nga illegal ti kaadda da jaya ngem gaputa damet ti mga kumudar kadakwada tapno agtrabaho ag TNT da tago ng tago or undocumented ka illegal ti kaadda mi jay gagiyem kay kabsat agingga nga sikat ti subject apo digiti operasyon digiti kamkameng ti pulisya kadigiti lugar nga kastoy saan met ket dila nga South Korea even sa sabali nga lugar even in the US ada digiti TNT nga Pinoy gagiyem kay kabsat makatrabaho damet dire kas nga kunada pag istoryahan nyo apo digiti digiti Gapuji State even Hawaii ada kakasjay kakabsat ken gagiyem okay so kasjay apo ti ka desperado di so magmamano nga Filipino nga uray kaipapanan na nga wanted ka apo yung tagobyerno ta nasyon nga papanam itured mo tapno agsapul ka ada kitam kakabsat keng gagayem kaputa ditoy nakurang apo ti pagsapulan kakabsat kaya nga pagdaksan adami dire companies big companies di South Korea nga mang-entertain mga lakadakwada adapay digiti churches apo nga produce para iti panakapayawid panakagatag di ticket tapno maipatulod da agawid kakabsat keng gagayem ayun yan po kita nyo church spy di ako na ni Eugene nga napanagoperaran na po ti authorities South Korea adu digiti Filipino nga nairaman na po nga naarestar gaputa sa isuda saan nga dokumentado saan nga legal illegal ti kaddada iti nasao nga lugar. Okay, thank you very much. Ini po Gadlawin Carvas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. At daan po kanilang kakalaing aircon technicians tapnon ti kastakit ornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you iti John Floor Apartment, Barangay 50 Butong, ti Ciudad Tilawag. Babayin ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. Kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa po ti Cherylyn's Crispy Chicharon. Magatang dito po ti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon. Adaan raman nga di muntupulos balipatan. Pakiramanan na po di sa balipay nga putahe alakuda. Cherylyn's Crispy Chicharon. Kukwa da Mr. Henry Vallador, Mrs. Cherylyn Vallador, eri Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, eri Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab, Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Congratulate tayo po dito ay winners kadito ko dyan yung weekly draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza
first prize gigiyim kay kamsat tinangabak ket ni Kane Laika Ventura iti Paway, Ilocos Norte. Congratulations. Dikit-dikit na nga ba po kitay imported goods. Second prize one ni Charito Gregorio Anao, Pidig, Ilocos Norte. Third prize ni Felisa Viloria, Barangay Juan, Sulsuna, Ilocos Norte. Ken dikit consolation prizes. Okay, di kita consolation prizes nga nangabak tisag 200 pesos ni Kale Gavino, Lawag, Marvelous Cabarles, Barangay Cali, Dingras, John Mark de la Cruz, Barangay Arwaay, Pidig, Severino Vidad, Barangay 7, San Nicolas, Ilocos Norte, Romnick Felipe, Pacifico Marcos, Ilocos Norte, Marites Gabriel, San Bernabe, Sarat, Ilocos Norte. May kapito po ni Jenaline Mersa, Barangay San Lorenzo, Sarat. May kawalo ni Nixer Berdadero, Barangay Cali, Dingras, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Frederick Peralta, Dingras Metlaeng, ken ti may kasangapulo. Ni Christopher Jose, iri Barangay Salet, dito yung siyudad ti Lawag. Dito po nga nangabak, napandanag ako para po karite cottages ti the Blue House Beach Resort. So no plano ito mga nagdidigos, mapang kayo ijay Blue House Beach Resort. May kang kayo po tidakkel nga gundawa yung mga bak karite kakadakkel na pa premyo. Saan lang dito? Weekly draws pala dito po nga maangangay. At danto pa dito maaramid po nga mid promo draw. Gagiyem kang absat. Amuyo naman at atiwen nyo. Kakailan first prize 5,000 pesos, second prize 3,000 pesos, third prize 1,000 pesos plus consolation prizes sa nga nagkaado. Ti grand draw gagayim kabsat daddadakkel man na papremyo. 10,000 ti umuna gungguna, 7,000 ti may kadua gungguna, ken 5,000 pesos ti may katlo, ken adupay nga consolation prizes. Adda pay premyo apo di kitay mga bakto kariti pa ayam nga yuswat ti Blue House Beach Resort. So nga niya pa ti ururay nyo, no plano yung metlayang tag-picnic, awan sa baling nga turungen, diretso iti Blue House Beach Resort, Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Babayan di pa nang imaton, the Mr. Rexy Buyat, ken Mrs. Nancy Buyat, AJ Honolulu, Hawaii. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwa ti lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. Kung tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamis na mang Robert ketlo barado
at agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagiti rugit DJ air conditioning system, ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Tiya, inte pa nagpipinadamag, alas 12:47 ti oras, kakailan, dahil man narimahan po ti pangaldaw na, nasa graduan, nagrasya nga pangaldaw, kada kay amin, kakabsat ken gagayem. Idikal man, ada di kita news apo, report sa nga iji Estados Unidos, ada dentist, sinabidungan na di asawa na, tapno makadwa na, DJ may kadwa nga babae, tibiyag na, gagihim kay kabsat. Jaimet ano ba yan? Pulis apo pinaltugan na di man nalon, gaputa na dukalan na nga agin innagek jay asawa na nga babae, asawa ni pulis, ken di jay man nalon, pinaltupaltugan na ingana amatay jay lalaki, gagihim kay kakabsat. So nga di kitay agpampanunot nga kaslakan kanayon nga nanlalamang yung pulis, dito apo haan, pulis tinalamangan, bat pinapatay na dyan ang lamang king kuana, gagihim king kamsat. Itamit apo, adadamag apo ijay Quezon, kakabsat, nga inangaw ti anak na DJ amana, gagihim king kabsat, di tamit tinapo nga tinagtagbat ni ama, DJ anak na, gagihim kabsat, no apay nabartek ti ama, inangaw laeng, wenno angaw laeng tinagbalin nga rason na nga nang papatayan ti maysa nga ama iti bukod na nga anak ijay Mulanay, Quezon na. May palagi pa nga imuna nga nabigbig ti biktima itinagan nga John Robert de Mayuga Abdullah, 20 ti tawen na, residente ti Sitio Tala, Barangay Latangan, iti nasao nga ili. Iti panagpalawaga po ni Police Master Sergeant R.B. Resolar, investigador iti kaso, iti Mulanay Municipal Police Station, kinunana nga aggiinom digitoy biktima gigiyem aggiinom ti biktima ken makairamanan ti amana nga ni Carlito Arevalo Abdullah, 50 kedupat ti tawen na, kadwa na ti duwa nga sabsabali pa idi mapasamak ti krimen. Sugon iti pulisya inangaw ti biktima ti suspek nga amangan ta maduling, detoy iti kinabartek na kalpasan na wenno kabayatan ti panaggiinomda, kakabsat ken gigiyem. Ngem saan nga nagustuhan apo ti ama detoy nga angaw ti anak na nakagura ni Carlito nga daytoyen ti rason tapnon tagbaten na ti bukod ng anak nga nakatamaan ni insigida apo ti tingid na ken detoy tinagbalin nga rason ti insigida nga ipapatay ti ubing. Kabayatan na awan met ti lugar, iti duang kadwada ang digitoy idi aweno awan iti lugar digiti duang kainumanda idi mapasamak iti krimen gaputa gimatang digitoy iti arak napandasim makada maki jemeten nga tinagbat na di anak na. Inayon pa iti pulisya nga saan met nga naglibas ti suspek ngem detoy ket simuko ka dito otoridad. Idagdama agtultuloy apo ti may suswat nga investigasyon ka dito otoridad seknan ti insidente. Ayun di ba kunada magbiro ka sa lasing, wag lang sa bagong gising. Ang awemte kaririing ngem saan atay na bartek ang awemte na bartek ngem saan nga tay kaririing kunada. Ito lasing biniro ng anak tinagbat na di anak na apo nga detoy apo ti nakaratayan na tinged nga sigod sinigpat na di tinged na gagiyem kay kamsat nga detoy di nangitunda apo iti biyang ti ipapatay detoy anak gagayem keng kamsat talaga sunga liklikan niya apo ti aggiinom ken no aggiinom kayo hangkay nga agpipin na pilit sa hangkay nga agsisinutil tada di kiti tattao nga sabali ti panangawat na jay sutil dati friend ko ket kagurgura na di kiti agdidebate no aggiinom da aggiinom kami ko nakata karaman akno kwa detoy man deti kwa ngunana no kwa agunget angin nga agdidebate nga kasta ket no adda ti makagura amangan ta agririri kayo kunana kayak ti gumatang ti inumen tayo basta awan ti kasta yung mga ganun gigigim kay kabsat agpay sumet so
Saan kayo nga o kita nyo, agamapay o baka agpangkis ka tatang, ti kaiinom mo, kung ni anak inala na tayo badangnan, tinagbat na nga insigida, naala nga insigida apo, di tingid na, insigida met, nga patay na apo siguro, mga anto, dandanin na ipungsay, ti ulo na, gapoy di parang tagbat keng pana, ti amana, gagayem keng kamsat. Okay, kasama na ni Tultuloy tayo po di Damdamag. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayan kini Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa iti Pugan Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Masaraka na po iti Balintawak Street, Lawag City, babayan kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascuay de Honolulu, Hawaii. Cherry Lynch Crispy Chicharon, iti San Nicolas Public Market, ground floor, babayan ka na Mr. Henry Valledor, kini Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor, ti Santa Maria, California. Thank you very much, June Floor Apartment, Barangay 50 Butong, ti Ciudad Tilawag, Mr. Aurelio Fiesta Junior, ken Mrs. Florentina Dadula Fiesta, Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparise ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy. Gagiyim keng kamsat. Ada dito nagbalin na rakura ka po. Dito ko very controversial nga diputado ti Pagilya na Pilipinas. Ijay Negros Oriental. In lawlawag, winin na rakurak ni Negros Oriental Representative Arne Tevez Jr. Ang nakaala iti informasyon nga mangibagbagang nga kalikagom imameg ti Malacanang kas mastermind iti pa nakapapatay ti Negros Oriental Governor Roel Digamo. Iti sa nga pulot ket 7 nga minutos nga Facebook video message nga na-inpost ni Tevez kinunana nga saan niya mamati nga saan niya mamati nga nakaalat ti informasyon ken nagtalilaed ti nagbalin nga pamati na ken ni Presidente Bongbong Marcos di word night. Kaya ako nagsalita ngayon dahil sinabihan ako ng may order daw galing sa palasyo na idiin ako lalo doon sa killing
Pero bago po yung killing, may operasyon na at may nagsabi rin sa akin na may order din daw sa palasyo. Alam ko, Mr. President, na wala kayong kinalaman dito. Sana lang mapunan nyo yung ibang mga tao dyan sa gobyerno. Ginagamit ang inyong pangalan para sa kanilang pansariling kapakanan. Ayun, hindi ako naniniwala na si President BBM mag-order na tirahin ako or i-operate ako para lang masulo ng ibang tao ang isabong. Hindi ganon si Presidente BBM na yun na gagayam kabsat. Inlaluwag pa ni Tebes nga saan niya konektado isuna iti isabong. Kinuna ni Tebes nga ti mapaspasamak ket nalawag nga isuna ken ti pamilya digamo ti biktima. Sobra ako na nga nakakakaasiak agpada kami ti pamilya digamo nga biktima iti detoy nga pasamak. Biktima, degamo, kastamit kanyak, gaputa mo susar kami, kadagiti adu nga political mileage, peteng apo ti controversial nga diputado. Ti mensahe ni Tebes nga agus usar detoy kadagiti negosyo kasti isabong nga negosyo ket detoy ket paspasig kano nga pamerperdi dagiti politiko nga mang-ride on iti pasamak. Imbapela dito kini Presidente Marcos nga isuna ket nakakakaasin isu nga awan apo iti amuna kadagiti nasao nga pasamak. Ayun So digiti kaditi kabuteng ni Tebes gigiyem kay kabsat nya agawid gaputi kaadda ti mandar wenno mandar nga mameg isuna iti detoy nga pasamak gagiyem kay kabsat Adami na po tinagbalin na rakurak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kinuna ti Presidente nga awan ti pangtay ti biag ti Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves nga mairamraman iti pan nakapapatay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ti kinuna na nga pangta iti biag na kunana da kami ti best intelligence balikas ti Presidente the best intelligence we have is that we don't know of any threat. Saan nanggaling yung threat? Di apo ti balikas ti Presidente. Impasigurado ti Presidente ti Republika ti Pilipinas ti kina talged ti agpampanday linteg no agdesisyon nga agawid dito pagilyan. Baknang kaman, adaman private jet ka, private jet mo, aglanding ka, no sa din no ti kayat mo, iti Air Force Base, aglanding ka iti pagilyan, iti nagdudumang airpuerto, gada iti soldado, nga when awan ti adamet iti soldado, ken awan ti makasirig, nga uray may sa kilometro, ken ka, una ti Presidente, naglikodan pa po ni Presidente Marcos ti kinuna ni Tebes nga mairamraman detoy wenno iramraman ti Malacañang ti panakapapatay ti Tebes ti panakapapatay ni Digamo gapo iti isabong ti puon ken murdong detoy ket isabong sa lunsod ti Presidente saan nga isu ti puon ken gapuna iti panakapapatay ni Governor Digamo sigon iti Presidente saan nga isabong kano apo gagiyem ken kamsat DJ apo ti balikas ni Presidente Marcos seknan apo iti detoy balikas ni Tebes nga adda ti pangtaking kuana so manamnama apo ijemet kamera gagiyem kamsat manamnama nga desisyonan irideting aldaw ti 3rd District Negros Oriental Arnolfo Arnie Teves Jr. babenti plenaryo no rumbeng nga maikat wenno agtalined pa kas kameng apo ti akinbaba nga balay pagpandayan linteg ti Kongreso. Ti press briefing idi kalmang kinuna ti House Committee on Ethics Chairman Representative Felimon Espares nga kalpasan ti 24 nga oras nga ultimatum ken Tebes saging gana ti alas 4 into malem tapno agpakita apo iti komite agpalawag detoy nga magtultuloy met nga absent ni Tebes iti kamera sigon ken Espares ada desisyon ti komite iti kaso ni Tebes ngem nagtalined ang mga detalye wenno nagkedked ang mga detalye gaputa isumitir na dito iti House Rule no sa dinno nga pagdidebatyan ti plenaryo ti maipataw nga disciplinary action kontra iti kontrobersyal nga agpampanday lingteg.
mayurya kadiri agpampanday linteg nga miyembro iti panel tinang butos iti mairekomenda nga dusa wenno maipataw ken ni Tebes. Didi masaludsod ken Espares no anya iti pinalubusan da nga kiddaw ti hybrid via online iti partisipasyon ni Tebes iti panagdingeg kinuna detoy nga adda iti masursurot nga alagaden otorisado nga panagbiyahe iti sabali nga pagilyan babaeng kadi agpampanday linteg nga maikonsiderar nga absent iti maysa kongresista ket saan nga palubusan ti babaen iti house rule. Ginutigot ket din Espares ni Tebes nga gawi din iti dating aldaw tapno maibaba ti desisyon pabaen iti plenaryo kontra iti nasao nga agpampanday linteg. Ayun So padaanan tayo po alas 3 into malem no agconvene apo deti ethics committee ket mapagsasaritaan deti nagbalin nga naisumitir nga ano tawag mo naisumitir apo nga desisyon at ethics committee mapagdidebat siya ni plenaryo gagayem kamsat alas 4 gamin to numalem no agtalinaed wenno maikat kaskameng ti kamera ni Tebes. Aday mo una na po nga rakurak ni abogado Ferdinand Topacio nga abogado ni Tebes nga saan nga basta-basta ti maibagbaga nga pan nakaikat ni Tebes kaskameng ti pagpandayan linteg. Anya di makunayo desisyonan day tapo ti ethics committee ken sigurado apo nga drumwar ti dakkel nga debate mainaig iti detoy. So padaanan abangan ang susunod na kabanata iti issue apo ni Diputado Arnolfo Arnie Tebes. Awanen ti oras para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito apo ni pagayamyo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatinaay nga malem ti Miyerkules agyaman kamting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo ti dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan
iwasan tayo basit ti kastoy, no maminsan kastoy. So napintas ta at the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iti may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo iti nagasat nga malem ti Miyerkules. 22 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Manipod iti ENR Online, idanon na kada kayo ti sabali payaparang ti programa Tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti may kadwan nga gundaway. Hindi unintay panangituloy nga mangibasa iti dito surat nga nakaipanaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Ilyong wenno Virgilio. Ngayon kasangwan at papagayam, ngayon tayo tuloy nga ibasa, dito surat ni pagayam tayo Ilyong, wenno Virgilio, pagyamanan tayo dito sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket yun agpa-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Anyaman na po nga construction assistance ti kasapulan nyo. Serbian na kayo ti TMT Construction Company tineng kalintigan na presyo. TMT Construction Company, babaen kini Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, adaan day ti agkakalaing nga aircon technicians tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo babaeng ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti June Floor Apartment iti barangay 50 Butong ti Syudad ti Lawag, babaen kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Nagyaman tayo ba iti Cherylyn's Crispy Chicharon iti ground floor sa Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon, raman niya di muntupulos kalipatan. Pakiramanan di iti Lakuda, awano sa bali Lakuda Putahe. Babaeng kada Mr. Henry Vallador kani Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos.
Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Ken Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kada hindi patakderyo. JAMR Construction Supply, titurungin. Keno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. So kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti rubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten ti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. At nga ro din papagayam, ngintay ituloy nga ibasa, dito surat nga nakaipalaunan, ti napalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo ilyong. Umartap aragsak tinariknak. Edita maibilangin nga kabukbukudak ti babae ngay ayatek animirna. Manong Robert. Wen ti babae ngay nararapaap ko ngagbalin nga katakunay-nay ko iti tungpalbiag. Ti babae nga imunakin maudi siguron nga pakariknaak kanayan. Addan iti sidong ko nga orean niya nga oras ket kadinnak wenno na namin mi ti diro ni ayat. Nagbalin nga naragsak ti pagtengan gapota adda na inayo na kapamilya nga iso ni Mirna. Ore datatang ko kininanang ko Manong Robert. Siraragsak da nga mangibilang kaspudpudno nga anak da. Madlawak ti napintas nga panaki relasyon ti inak pangaramanan ti ama iti asawak ani Mirna. Kas panagtungpal kadagiti bilin datatang ken ni nanang. Ita anak ko adan kan ti asawa. Adan responsibilidad mo iti biag. Isu nga no kasano ti kinagaed mo nga agsapol, mas igagaed mo pay ita. Ngamin amanganta umado tayo
Ado digiti agbalin nga anak yo. Balikas ti amak ken ti inak. Ing karigmet kadakwada nga umanay kada kamin ken ni Mirna ti dua nga anak. Aglalo kumano lalaki ken babae. Ngamin marik nami iti rigat digiti adu ti anak na. Makitak ti rigat digiti padak nga agpaspasada iti tricycle. Nga umay payendanunen digiti anak dayday iti paradaan tapno dumawat da iti kwarta. Aglalo no kasta nga panagbabasa wenno silulukat ti eskwela. Pinanpanunot ko amin digitoy. Kisuma nung Robert nga inggaed ko, tinagsapul para iti winangay ko a pamilya. Wen kabsat, numabalin ko makit 20 kitupat nga oras nga agpaspasada ak. Tapnon ti kasta, adda ti dakkel nga kwarta ama sa pulak para iti pamilya ka. Dati manong Robert ket ni nanang ti pagyapuntyak iti masapulak. Itakit saanen. Ti asawa kon ti pangitidak iti masapulak. Nagbalin met naragsak ni Mirna tatunggal malem nga sumangpetak ket iyapuntek ti masapulak nupay saan nga isu iti dakkel. Ananong sambaket ket narigat ti mapasadaan ita. Aglalo ket umad-adumet ten ti tricycle nga agpasada iti sentro. Sige, igagagit mo. Aglalo ket masapul tayo ti kwarta nga isagana ta, amangan ta agalasik-sikugak si kailyong. Aglalo ket nakahilhilig ka, sardampay laeng, nakamaysakan. No makaring katiting nga tirabi, may samanen. Sakbay ngay nakagluto. Apo aya, kakaasi akmet keng kailyong. Makaisip akto no kasta ti angaw ti asawak bayat ti panangyapuntek iti mapasada ak manong Robert. Anya nga rudkit kaububingan takin kadindin nata kuna dagiti daduma nga dapat when rumbing kit awan ti palabsem iti kadarabi no asawa ti tao bakit kuddutin nakto ni Mirna ket kunana sika nga talaga tegita ti ammon. Tunukwan, nagsisipong to, no? Nagsisipol ti anak mo. Kakaasi ka na mangisa ka diti biyag tayo. Balikas na. Saan mit siguro? Kontrolin ta bakit? Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms,
Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di serbi ka na kayo. Umno a lugar, pare di dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations papagayam kariti second weekly draw winners tayo. Sa nga pulo apo dito nabak si sag 200 pesos kaya na the first prize, second prize, ken third prize nga nangabak apo iti imported goods gigayem ken kaabsat. So awan sa bali nga ramiden nyo apo mapan kayo iti Blue House Beach Resort ket magipartisipar kayo automatic ka dito the Blue House Beach Resort promo bonanza kaabsat ken gagiyem. Weekly draw pa lang apo mga bak kayong karidi dadakay na pa premyo adan tu pay maangay apo nga mid-draw para iti promo tayo gagawin kamsat nga pangabakan nyo karidi kakadakil na pa premyo kasi ti 5,000 nga first prize 3,000 ti second prize kastamit na po nga 1,000 ti third prize gagayem kay kamsat into no grand draw gagayem mga bak kayo apo iti 10,000 pesos kas first prize 7,000 pesos kas third prize ken 5,000 pesos ti third prize gagayem kay kamsat tunggal grupo apo nga mapan ago kupar agupa kaditi cottages ti Blue House Beach Resort insigida may kan iti maysa nga Blue House t-shirt plus may kan kayo apo ti raffle ticket nga mabani na pangabakan nyo karito nga papremyo. So awan sa baling aramidin nyo no plano yung apo when lumapang kayo iti bye-bye dita barangay 37 Kalayab, Lawag City diretso iti Blue House Beach Resort ket may kang kayo di gundaway nga mangabak karito kakadakkel na papremyo babayan ti management ti Blue House Beach Resort wenno di kiti agtagikwa the Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat manigud Honolulu, Hawaii. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantiner ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kun Mang Robert. No tao kung may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Kas ni namnama, ken kadaw yan ti agasawa. Nadanon ti panagbunga ti pinnatig. Innayat. Kay kunada nga innarakop ken kinnawiwit. Kabsat ko. Dito'y nga nagsikog ti asawak nga ni Mirna.
Aradamanen ti panangikid daw wenno panangidaw dawat na nga agsaldetak. Nga isumit ti aramidek nga madamit pagpatinggaan ti amin kabsat. Saan nga isu amin na gundaway ket swerte. Adda digiti gundaway nga mayat ti sapol, adamit digiti gundaway nga madi. Daytoy ti masansan nga maik-eksperyensyaan. No kasta nga do ti sapol, saan nga makanayon? Taadan tumet ti subad na nga medyo malasen ka. Nadanon ti panangipas ngay ni Mirna, iti umuna nga bunga ti ayanayat mi. Maysa nga babae ti inpas ngay na. Dito'y kabsat nga talaga nga nariknak no kasano ti kadakkel ti masapol ti agpas ngay. Ngamin ket saan met din nga maipalubos Manong Robert. Nga digiti latan partera wenno mamaltot ti umay mang paganak iti aga na kababae. Masapol nga ipamu iti ospital. Ket sadyay nga mapaganak. Sadyay nga agbayad ka para iti agas aglalalo no adda depekto wenno adda pakaibayagan ti panagpasngay ti maysa nga babae. Kabsat ko idi timmao ti umuna nga ayanayat mi. Wenno umuna nga bunga ti ayanayat mi amay sa babae. Nagtulagan mi nga panaganan mi iti Mimi. Wen, dayta ti nagtulagan mi ken ni Wilma nga ipanagan mi iti inauna nga anak mi Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios gaputa normal ti panagpasngay ti asawa. Saan dami tunay nga nagbayag iti ospital? Ngem kay batugan latta ti dakkila kantidad. Nagawid da Mimi wenno da Mirna ken ti anak mi nga ni Mimi iti balay. Ket dituyen nga naaramid digitay gamma ti nagkauna ti panagdalagan ti maysa nga babae. Ninanang tinangdalagan iti asawa. Ket ditoy nga nariknak no kasanumet ti gagar ti inak nga mangkita wenno mga sistir iti manugang na pakairamanan ti timmao nga apuko na. Adamit tinapuko datatang ken ni nanang iti inaw nakabsat ko nga di Mindanao. Ngem, saan da pa'y wenno, saan da pa'y nga nagkikita. Manong ko. Rason nga, kasla gumawgawawa unay ti amak ken ti inak iti wenno, iti agbalin nga apuko na. Nga dayta nga roden ti anak mi ken ni Mirna nga pinanaganan mi iti Mimi. Anyan kabsat nga rigat ti agtagibigayam. Masapol nga yukrad mo digiti matam. No kasta nga tuming nga tirabii tapno agtimpla ka iti gatas. Ngamin ket saan niya makapasuso ti asawa iti suso na. Gaputawan kanupay ti tubog na. Nairisitaan nga ro iti gatas ti ubing. Ket no kasta nga tuming nga tirabii wenno oras ti panaggatas na ingkapilitan nga bumangonak tasyak ti mapanagtimpla. Ta saan met mapanawan ti asawak nga ni Mirna ti anak mi ani Mimi gaputa agsangit. Dita nga kakaasyak to Manong Robert nga mangipunpunta kaditi gatas ken danom iti bibiron wenno pagsuswan ti anak ni. Ket into no bigat masapak manen nga agriing. Para iti mapangko pa nagpasada. Adda digiti gundaway nga agsusugelak bayat nga patpatarayek wenno adda kiti rabaw ti motorsiklo ket patpatarayek ti tricycle nga ipasadak kabsat ko. No daduma Manong Robert, iparking ko ti tricycle ko, iti sirok, iti narukbo sa kayo. Ikidem ko, wen kabsat. Paina na akti bagi gaputa. Mariknak metnukwan ti bannog kinamanganta, maidong parak wenno makadisgrasya ak gapoy ti puyat ko. No daduma pasaray jak mapuot ket mumalemen. Di tanto nga agkamkamakamak manin iti pasada. Ngamin kabsat na pigsamit nga agsuso ti anak mi. Ket kasapulan ti gagatang mi ti gatas na.
Nagtultuloy ngamin nga depektibo ti barukong ti asawak tapno mapasuso na kumati anak mi. Dituyen kabsat nga talaga nga maipipitak. Na ibaglaingin tadda ni tatangken makapagubra pa ilaing idi kas allawagi wenno karpintero ako nada. No daduma no mariknada nga awanen ti gatas ti ubing. Alam deto ita de nayon mo iti pangpagatas yu ken ni Mimi. Marik na kan nakukit marigatan ka ta basit samit lati mapaspasada amon. Di kamit ngamin naruami ti talon. So nga anusan nyo Mapdak to lang nga mangited kini mirna ti ited di tatang. Alam deto ita nayon ka no ti gatang tigatas ken sabali pa kasapulan ti anak tanga ni Mimi. Ented ni tatang. Agmirduot ti asawak. No mga minta. Dakdakkel ti mapasadaam kit saan ta ko mga agdawdawat ka datatang ken ni nanang. Nakababayin pa'y lumakiayin ni tatang ken. Kakaasin nga mapansumursurot nga karpintero. Datamit ti makaado iti sapol na. Ipasnik mo nga minti agpasada Balikas ti asawak. Kasla masurunak ngem likliklikak tiriri manong Robert. When met ipaspasnik ko met. Anya ka di nga ron nga jaklayinanan bakit ket. Mapuya ta kiti rabi iyata. Siyak met ti ringgurim nga pa nagtimpla ti gatas ti anak ta. Madamdama jakmet sigo da maala ti tuturugak. So nga mapuya ta. Kasyan nakadimit Balikas ko. Alawin. Basta ipasnik mo. Lalo ket umadado ti masusun ti anak ta dumakdakkel met tenisuna. Kas ninamnama bayat nga dumakdakkel ti ubing, dumakdakkel met ti gastos, aglalaloy ti panagpasuso, manong Robert. Ngamin ti sangalata nga magatang idi nga infant formula wenno gatas ti anak mi, saanin nga umanay iti dati nga 10 wenno 12 nga aldaw. Itakit apagsurok laingin na makalawas, no di peket agmakalawas. Isu nga dakdakkele na kantidad ti kasapulan mi pare ti panakagatang ti gatas. No kasta nga basiten ti nagyan iti lata ti gatas. Mangrugin nga agsikur ti asawak. Ilyong baka into no bigat kitawanin ti gatas ti anak mo. So nga gumatang kadto Ala sige barbari nga dagasat kong agpasada ta makaumanay ti mabingay ko iti tricycle nga ipaspasadak, gumatang apay saan na mabalinaya nga, agpairiseta ka ti mas nalaklaka, nakangingina met ti gatas ti anak ta. Saan na mabalin? Kuna ti doktor idi nga, kalpasan ti 6 wenno 8 bulan, saan na mabalin nga, sukatan yam saan na basta-basta sukatan ta, no di ta ikonsultar king kuana. Amangan ta, adda ka no sa bali nga epekto na iti anak ta. Kasta aya. Mapdaak to lang agsensen na ay manong Robert. Wen kabsat, uri ti may gatang ti masida, maagawan pa yan gapu iti paggatas ti ubing. Gaputa, nakapsut met ti mapasadaan. Napipiyalaingen tadapay lang nga pag dependanan mi datatang ken ni nanang, kang runan na ken ni tatang. Makilugan aktuman ilyong no, ingkag pasada no bigat. Ape ayan na nang papanam. Nang tinti amama ti pakitsenda. Mapanak to gumatang ti sidain tayo. Nabayag isa lang di tayo nakasidan ti addaraman na. Puro met labulbulong kadaruruotin anak ko. Agyaman anak nanang. Pagpaspasensyaan dak ko man. Ipasnek ko met, igaid ko met talaga ti agpasada. Nakapsot talaga ti mapasadaan. Aglalo no, agserra ti klase. Alawin. Tikit di masapul ti anak mo ken ti asawam ti
Iyagawa am nga isapulan. Sana balit ano makasweldo ti ama, di pa nagkarpintero na. Ikanak met ti kwarta nga may gatang ti bagas pa kay ramanan ti masida. No daduma, manginted pa di para gatas ti apo ko me. So nga, agsaldet ka anak ko. Aganos ka bagi ko nam. Kasta nga talaga ti agpamilya ilyong. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Naglabas pa iti aldaw, di napupuutan manong Robert. When di napupuutan, ag may sagayamen titawen. Ti anak mi, when di anak mi nga ni Mimi. Ti anak mi ka ni Mirna. Dito'y nga sakbay nga madanon, ti umuna nga panagkasangay na, plinano min ka ni Mirna. Nga nuwen ken mabaylin, maigiddanen ti bunyag. Immanamong akmet tapno mamaminsanin na gastos, kabsat ko. Dito'y nga dadamanen ti panaggaed ko nga nagsapul. Babayan ti panagpasada iti tricycle. Tunggal mali masumang petak, mabingay nga insigida ti masapulak. Ti gudwana, maurnong para iti panagsagana iti pabunyag. Idinto nga ti gudwana, maurnong met, wenno maigatang iti kasapulan. Pagpian na idin sa ano na yan nga agsuso ni Mimi. Ket tilaingen kankanen ken sabsabali pay nga kasapulan na pakiramanan digiti arwaten ken diapers na ti magatgatang. Dito'y kabsat nga inpasnek ko ngamin kayat kong agbalinmet nga nagarbubasit ti pannaka pagbalin akas may sa Kristiyano ti bunga ti ayanayat mi ken ni Mirna. Nupay adday di digiti gundaway nga agsubang kami gapu iti pinansyal wenno kinabasit ti mayapuntek ken kuana. Suminged ket suminged din,
ti kasangay ken panakaangay ti bunyag ti anak mi nga ni Mimi, Manong Robert. Idi may nga rabiin nakaturugi din ti anak mi. Manugaya min di ornong ta, Mirna bakit? Ada ka din makaumanay para iti dumanin niya panagbunyag wenno panang pa-birthday ta ken ni Mimi. Makaumanay ano, saan taunay nga aggargarbo? Ala pay leten nga ron ti aggarbo no awam met. Basit met tiyap apuntem may liyaw. Agan anos ka kadi bakit? Lalo ket talaga nga rumigat. When gayam sino digiti napilin nga manganak, saan mo kumaunay na kaadwenta, amangan ta saan na umanay ti sagana, nakadadanag, nakababain. Talaga nga saan nga do? Mabunyagan lakit di ti anak ta, gusto kanya kon. Wen, kastalatan. Wen gayam. Nadamag ko nga, adda kanugayam ni Dani. Ni Dani, nakadamagang. Di man nanang, limabas ka nga nakamotorsiklo ket kumumustain na ta. Hindi nakbet ineban ni nanang. Kasta aya. Damag ko ket agbanbantay iti pinatakder ti kabsat na nga apartment di Manila. Wen kanu nga road nakapudpudaw ken kasla panggalog kanumet ti panagsasauna ti loko. Ket no adda ket alaem to nga may nga ninungen dala nga rod. Urita nagbalinmet nga sport iti panagribalmi ken kuana. Wenno panagribalmi ken ka. Saan met agimurgura. Itam ket isupay ti umuna nga makikinumusta wenno mangipadanon ti pakumusta na kadata. Nagasawa nga tan ti loko. Jakman nadamag ken ni nanang ang mga met saan nga nagsaritaan ta apag agibos samet la ni Dani nga limabas. Imbayam tay bagaktukin ni nanang ta patuludan tanto ti imbitasyon barbaring no addan tupay. Kinuna ni Mimi, wenno kinuna ni Mirna, Manong Robert. Naragsakan nakta adda ni Dani. Nupay nagribal kami, Manong Robert, kini Mirna edit agrayo kami, ket siyak tinaklon ni Mirna. Nagbalinmet nga nasinged nga pagayam ko ni Dani. Laeng, saan meta mabalin nga aklunen na kami adwa. Ni Mirna edit agrayo kami kenkwana. Nadanon ti kasangay ken pan nakabunyag tinaw na nga anak mi wenno ti anak mi nga ni Mimi, Manong Robert. Naimbitaran niya rod ni Dani. Ket di ta kabsat nga imay at talaga imatendar ni Dani, iri pan nakabunyag ti anak mi nga ni Mimi. Idi adda kami ti simbaan makitak ti adu nga nagbaliwan ni Dani. Nagbalinen nga talaga kasla mestizo wenno nakapudpudawen ni Dani. Ngamin kadagyan iti Manila ken ada banbantayan na nga apartment ti kabsat na nga nakaasawa iti baknang. Oh, kumusta kan Dani? Siguro si kan ti baknang gaputa makita kiti arwat mo kada taktakder mo ket gimwapo ken nangingina di kiti arwaten. Kablaaw ko idi agsarang kami ti sango ti simbaan bayat ngayor ure mi ti Apo Padi. Gagangay laeng at daki di Manila. Na kayo, kumusta kayo? Kastoy lang. Masidig ni Mirna nga ubana ni Mimi ket kastoy ti balikas na. Oh, Dani, nakagugwa po kamit gaya men. Agbless ka ken ni Ninong Mimi. Kinunana sa nainyawat ti ima ti anak mi ket nagbless iti ninong na. Wenno agbali na ninong na ani Dani. Dito'y kabsat nga talaga nga makitam tinagbaliwan ni Dani. Bimusnag, gwimwapo, kenlanganan ti baknang saanen niya kasla anak ti agtaltalon. Madamdamapay ket agayaben ti sakristan. Sumrek kayon manang ket addan ni Apo. Bunyagan na kanon ti anak yo. Simrek kami nga ruden iti simbaan ket narugyanen ti seremonya ti bunyag.
Idinalpas ti seremonya ti bunyag, nagdiretso kami Manong Robert iti balay mi, nga pakaangayan ti sangkabasit nga panagsasango. Nakamotorsiklo nga talaga ni Danny. Ket idita, adda kami ni ti balay, dita niya panagyaawatan ti regalo. Nakitak ti asideg ni Danny ti mismo nga ayan ti asawa ken ti anak mi nga ni Mimi. Ket nangyawat ti 2,000 a pisos. Oh, Mimi balasan ko, saggay sa MTE mama, tada ito iti regalo para ken ka. Congratulations! Welcome to the Christian world, Mimi. Kinunana. Naragsakan ni Mirna gaputa, dakkel ti inted ni Dani. Nga regalo wenno pakimkim nga kunada iti Tagalog, Manong Robert. Kalpasan na imay iti lamisaan nga ayan mi kariti sa balipay nga nanganak. Oh, Ilyong, at sa amin ti insaganam nga arak. Adangim. Dete lang ko gagangay nga arak nga inumin tayo idi. Tabay sa jak mitunay makainom. Sumbat ko. Jak narwamin iti kasta si ka kumpad. Mangpaala ka manggayam iti serbesa. Mangpaala ak. Kinunak nga nagmalangata awan tinakasagana nga kwartak para iti serbesa. Di ka madanagan siyak paala. Inasot na ti pitahan na Manong Robert. Ket nangirwar manen ti 2,000 a pisos. Kasla direkta nga gaputi bangko ta kumarasa kaspay la di ti kwartana. Oh, mangbaong ka. Mangbaong ka. Umanay siguro dito nga duwa nga kahunin. Pag sa bali sa bali nga brand jemesa, sa bali met jemesa. Regalok pa dito kada kayo. Tapno ti kasta, agbalin nga naragsak. Thank you Thank you kumpad Dani. Binaon ko nga ron ti maysa kada iti kusinero Manong Robert. Nga mapan iti tiyanggi ket inusar na ti paspasada ka tricycle. Tapnon mapanggumatang iti serbesa. E di man narimaan tinom, Manong Robert, napilit nak ni Dani ngayon minom. Ado nga talagang tinamalbaliwan ti gayem ko, wenno kalugarak. Ngamin ket nalaingin na uminom ti serbesa. Wen gayam Dani, saan ka kadipay nga gasawa? Awang kadipay ti napilin. Manon ti tawen mo. Agkaedad tayo. Ag 24 akon. 25 nga ni Mirna. Amok ngayon inaunakang imba kami, no? Tsaka griro, 26, 27 mo. Kinunak. Awan tayo nga rin ti nagasat nga. Babae nga kayat ko. Ngem, laplapdan nak ti kabsat ko nga gasawa di adeji Hawaii. Ngamingkit. Kayat na nga ipareha nak kano tapno al-alisto aka makapan. Ngamingkit apagdua atawin da pela sa jeken. Al-alisto kano no ipareha nak. Kasla kayat kumit ka. Uwe na. Di ka mangliplipat no makapangkanto yung balasyo tao Uwe na ape ko mga manglipat pulos to da. Ilyong pulos nga di ka malipatan. Da kayo nga duwakin ni Mirna. Aglalo di panagribal tayo di ka ni Mirna. Si Kamet, ipalagip mo pala deta. Nakagasgasat ka Ilyong. Nakagasgasat ka ta. Sikat ipinili ni Mirna. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nalpas ti selebrasyon, Manong Robert. Adda kami ni di uteg ti kwarto mi, ken nakaturugen ti nagbunyag, ken nagbirthday nga anak mi nga ni Mimi. Edita, nakitak ti asawak nga mangbilbilang kada iti regalo. Wenno kwarta nga naited, ken ni Mimi, kastamit ten di kiti nabungo na regalo. Ento no bigaten nga luktam di kita regalo, bakit imatangan tumit la ti anak mo. Mangan tanda di pakaragsakan na dita. Wen, ngayon bilangit man ti kwarta. Amom, nidani ti kadakkelan tinted. 2,000 a pesos. At da di nagited ti saksang agasot, saksi 50. Talaga nga di na mabatbatan ni Dani. Kinunana, wen nga rod, ano nga talaga tinamalbaliwan na niya. Baknangin ni Dani. Siguro awan ti paggaswat na. Kinitak ti asawak, nalagip ko ti kasasaad mi, gapoy ti rigat ti biyag. Siguro, no ni Dani ti inaklon mo, nabaknang kayo kumaitan. Saan ka kumanga grigrigat, Mirna? Kinunak, Manong Robert. Kinitanak ti asawa, kinidedi nga inbaga. Immisem. Niso kumanga rin ti pinili kakit. Nanamnam ayak nga mo. Irikantakin ka. Kinunana sa nagkatawa. Imise makmet. Siguro gaputa agdindinamag ti kinagaget ko idi so nga siyak tinaklon mo. Gusto ka. Kinunana. Nagaget ka agpaisungim. Kasla napaidam ti gasat ka data. Barbari nga dan tumidla buenas ka rin sukar sarano bakit. Ala. O may kakit din ta. Maturog ta. Nabanugak ken medyo nariknak ti 2 buti nga serbesa nga ininom ko. Di kamit nga minsanay. Sipsiputa kita ni Dani ket nukwan lumukat. Kasla practice nan ti aginom ti serbesa idinto nga idi adda dito ayan tayo ket. Ure arak lang atay puraw ket. Kasla di pay sumimsim. Wen nga rod. Iso nga mabae na kita, tadyak masabayan. Kinunak. Ay, saan mo nga pampanunutin? Apay ko mga sabayam nga agbartek no, di mo met kabalinan ti agbartek ilyong. Naglabas pa'y di kiti aldaw, kamsat ko. Idita, mapasarunsunan manen ti anak mi nga ni Mimi. Ket kastoy ti balikas ti asawa ka ni Mirna. Aginawak sa manen. Agadi ni Mimi si ka Ilyo. Di kamit nga mi magaw-gawidan no kasta nga makapangrugikan. Ay sus apo ay kasta mo met ti agasawa. Saan nga nakaskas daaw nga agsikog kay ti may kadwagon daway ta dakmet nga asawa. Adagda nga nakaskas daaw digiti agbugi wenno agsikog nga awan asawa na. Alalala, umay ka mangkit ti tapapantay ti kwarto ta. Ore ket matmaturugin ti anak mo. Kabsat ko ragsak nga di mailadawan, nga kasingin na met ni rigat,
When di napuputan ti aldaw, dakkel manen ti buksit ni Mirna. Masikog manen pare di may kadwa agundaway. Ngem siyak ket kasla adda amak ko kadagidi agundaway. Tilangin mo na nga gastos pare di panagpasngay ni Mimi, wenno panagpasngay ni Mirna iti anak mi nga ni Mimi. Dakkelen. Mapasarunsunan manen ket maulit manen ti gastos. Maulit manen ti panagtimpla wenno panaggatang iti gatas. May pasnek manen ti agpasada wenno agsapol. Tapnon ti kasta, maisakad ti pannakabiag ti sumaruno nga anak. Manong Robert. Kabsat nga, husto ti atap ko. Empasnek ko manen gaputa, idagadag ni Mirna, nga agurnong kami pare di pa nagpasngay na. Ket kastiin mo na, kasta manen nga rigat. Nadanon manen ti pan nakaipasngay ti may kadwa nga anak ni. May samit lay nga babae ti timmao, ket pinanaganan mi deto yung Manong Robert, itinagan aminda. Hindi makaawid kami ti balay mi manipod ti ospital nga nagpasngayan ni Mirna. O, duwan da kiti anak mo. Apag may sapay laeng ni Mirna, dandan ni sumagpat adwa, ngem adan adi na. Iso nga, aggagit ka. Di nakmet nga rod manamnama, wano namnamaen gaputa, siyakmet ti agawir, wano agaywang kaditidwang anak ta. E dinto nga, lumakay met tin ni tatang. Ken nakababain met nga isulatan ti pag dasdas ilan digiti gastos wenno tumulong ka data. Masapol nga agsagana met para iti panaglakay da, panagbakit da ken ni nana. Aggagit ka ilyo. Lalo ket nalain ka nga pumutot. Aglalo nga namakpayin no, addan tumanin sumaruno. Kaslakayat ko pay nga da sumaruno, Mirna gaputaom met pay ti lalaki. No panunutik ti rigat ket kasla sumuko akon sika. Nasaya at mapanunot mo. Nasaya at ammom nga panunutin deta. Ngarod, papigsaem ti bagim. Papigsaem ti pakinakem mo. Ken, di mo ipalubos nga agsakit ka. Tapno maisakad mo ti pamilyata. Papagayam san tayo nga may lepas nga ibasa dito surat ni Ilyong. Iti dito nga marim. Anya ti pagbanagan ti pamilyada. Dagiti rigat nga paspasaren ni Ilyong. Agbungan to kadidigitoy iti namay wenno panagragsak. Talaga nga kasta tibiyag saan ka di papagayam. Awisin da kayo kakabsat nga kadanggay minto manin yung tunubigat para itintay panangituloy nga may basa. Dahil surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Ilyong wenno Virgilio. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa pada, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.